Тааттаҕа промышленноска үлэлиир дьон орто хамнаһа үрдүк буоларын оскуола үөрэнээччилэрэ сэргии иһиттилэр. Ол курдук бу сылга үктэнэн баран үлэ сылыгар сөп түбэһиннэрэн улуус бөдөҥ тэрилтэлэрин үлэһиттэрин кытта оскуола оҕолорун көрсүһүннэрии олохтонон эрэр. Сонун бырайыгы дьарыктаах буолуу киинэ үүннүүр-тэһиинниир бастакы ыалдьытынан Харбалаахтаах таас чоҕу хостуур карьер үлэһитэ буолла. Илин эҥэргэ соҕотох промышленнай тэрилтэнэн таас чоҕу хостуур Төлөн акционернай уопсастыба буолар. Тэрилтэ сыллааҕы былааны 205 тыһыынча туоннаҕа таһаарда. Манна идэлэрин толору баһылаабыт олохтоох дьон үлэлииллэр. Орто хамнас улуус үрдүнэн саамай үрдүк. Билиҥҥи кэмҥэ промышленность салаата биир кэскиллээх уонна тутаах идэ диэн карьер үлэһитэ кэпсээбитин оҕолор биһирии астына иһиттилэр. Элбэх баайы туохтар баалар эбит, направлениялар уонна бэйэтигэр ол интэриэһинэй эбит. Элбэх техника киһи наада эбит. Тоҕон алта дуу хас эрэ киһи үлэлиир диэтилэр. Ону аҕыйахпыт баайы диэн анаатым бэйэм. Хамнастара хайдах Үчүгэй. Среднем 106 диэтилэр. Ата соһуйдум аа. Оннук буолуо диэн анаабатаҕым. Бастаан мин летной службаҕа кыттаарыгымытым, гражданский самолет летчик булаарыгымытым. Но мана истэн интерес кэллэ. Он уже горный Санкт-Петербургский университетка киирэн баран манна кэлэн үлэлээри гынабын. Биллэрин курдук биһиэхэ промышленность күүскэ сайдан эрэр. Онон буллаҕына бу сыллата эмиир бу промышленностька специалистар ирдэнэллэр. Ол курдук холобур техникаҕа основном үлэлиир специализация надо. Ол аата хуопардар, машинистар. Бу идэ оттон билигин востребованный диэхэ сөп. Уопсайынан сир баайын хостооһун диэн биһиэхэ Саха сиригэр билигин биир сүрүн промышленность буолла дии. Бу профориентационный проект «12 героев я и моя профессия» диэн проегы саҕалаатыбыт. Ол курдук буона араас идэлээх дьоннор араас тэрилтэттэн кэлэннэр оҕолорго бэйэлэрин билиһиннэрэннэр, хайдах ол идэни талбыттарын, хайдах ханна үлэлии сылдьалларын билиһиннэрэллэр. Онон били оҕо бэйэтэ иһиэттэрэн толору ол идэни билэрин курдук сыаллаах оҥоһуллубут проект. Тэтимнээх олоҕу кытта тэҥҥэ сайдар, күрэстэһэр кыахтаах. Идэтин толору баһылаабыт исписэлииһи иитэн таһаарарга туһуламмыт бырайыак улуус үөрэнээччилэригэр чахчы да идэни таларга күүс-көмө буолара саарбахтаммат. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.